Agom so odokké bottodak na. Napahin odokké bottodak doyé supak. Morning time supak odokké sé, kítík sé, okai sémpé porogé, okai égém ol matung odokké, silo pajab doyé, pajab dé sébo sogap tobo ngolu. Sém sogap gela silo ngoluk sé dopénam, okai sém dopénam silok sé pajab débo. Already supak sé okai pajab sém démpet takbo, démpet gela ngolu, ukum sé bomadungku, ukum sé bomangge kulam silo, kangkanpé dopénam sesta yé, kala dulangka donam sém kapé, style lok doyéji. Supak sé okai sém pajab sém démpet gelam, démpet gelam sé supak okai émém okai dokké, gunasi ki ngolu mopuyé, gunasi sok, atsém kiradung, adok atsém sémpé supak, gukabong asi sé. Supak sé okai sém ngolu sé gunasi ki okai mopuyé, odok sé, mikki sala dung kadung épé gunasi sé. Already supak sé mopunam sé aikabong, odokké sémpé mopung gelam sin supak ekta okai ko ipai da, ager ko gerpai da, sém émé pardot gekulam, kangkanopé, sém okai sém ajat jana sé okai amíd dung, sé amíd kídar sém kangkanopé rompung gekulam, pamík pasík gelam, ngolu dopénam dé baki ébong odokké. Supak katoka already dokano ka supak sémpé, babin nama tungkubong odok. Koyok kabidakan aru supak kabidakan katokuka. So. Nai chiri masi chumma bitu supak pajab sin chumma pon. Sémpé kangkano boko mokel matubo okai sém pajab sém katoka. Sém supak pis pis pé ngolu taggelam, sé appé dung. Appa jajan appé dung, okai koi, apékan kai. Sokké dé kolen kang, okai 2.5 kilo. Sémpé kala 2.5 kilo kamang, émgelam odokké so bastopé kamílo sé 2.5 kilo dung, sé 2.5 kilo mangko sé ngolu, okai sé ngoluk magbodoi odokké tér ngoluk baiyé, bu odokké sé ajan ko anni ko ngolukké pasjone mili, lekkop doyé silo party sém. Magbo oko ki doyen, oko ingki, ajo lengkan bitaka. Sé kumura, sé alu guti, asok logot do sé nemu ko yum lage. Ngong bonaiye baru. Supak sé finally supak join gelam sémpé ngolu okai sém, okai toyar matubong supak dopénam dé baki ébo, sé katok édéko tasty dun. Bapre bap. Okai lok gravy style pé bonaila matung gravy. Kam ki doyé, silok okai sém sé kam nattak, kangkanopé agoli. Sé supak sé drink water. Ngolukké Mising dolok sé pure acché, ekdom pure na acché. Sokki ngolu silo tíyé. Aru adin simsin doné. Sémpé adin sém supak katoka. Édéko tasty durka ka, bapre bap. My God. Sém katoka. Édéko bapre bap. Nachri. Doyé ne? Silokké ngolukké finally koyokké pajab adin silok dopénam dém sé, taste kang kita magbo. Boria. Kabandang. Boria. Bapre bap. Ngoi chupa ajok taste kai sé. So kato. Ater kapan dang, dokura. Sé silok okai sém magbo bonaila matung odokké sé guarantee bila luladak sé bí, gravy style lok okai sém adin sim bonaila matung odokké duk taste bonai tu na, finally airu moja dak odokké dokal kayamlo kinyapé, édéko tasty do bonai tuji. Dém yala yak gabla marupé. Along nem ko. So, ungkul bupa kenapa dah? Along. Drink. Sé kamponatsa. Kamponatsa mane okko bon aru kinpo lagido. Local pajab. Okkom da. Chinese a. Chinese a. Chinese a mangkua. Ngoluké sé dolung kídar do aídé osudak, aídé osugela ngolu dodi do émpoi dosudak, érang érang émna silo ngolu dodung. Siloké sé party so, sé in galdung, bí supak annop gísella dung. Odokké so, bí in dopam nail dung. Odokké baiye randoniya. Apin doya. Ajin do anyang kobi. Sémpé sé ek mango ko dolamílo sé kai daggom. Sasti odo kuduk kangkan jene, sérang in, ngoin doluk dana jo kangkan kana bida. Donam sém katoka. Ha, pina. Ha, naichiri. Buin doldung logote. Dopodan. Dopodan, lubita. Lubita. Dopodan itu. Aipé tasty dak. Odokké délai party ipamílo. Oying kanam dam bum goklang, sémak babu. Aipé oying kajoda. Ha? Saisam. Ate no okol gan moy ne. Saisam ke. Mumbai. Akom so odokké bottodak na. Napahin odokké bottodak doy supak. Guys, odokké silok video sé sokgolopé abo. Next video do nolu kalopé kangkanné sémpiné samyang betariyané video ko ngo bomkupé émla sesta ye. Sé donam sém kaluk sukamílo sé koi comment dém ipanam dém sé koi mitpan suyoka comments koi bilang. Odokké video sém kaluk sukamílo like koi bilang, odokké video sém no ngokké ngom édíko aipé madak ji, odo aipé manam kisamípé, ngok video sém édíko pakdo ji odokké édíko share bilang. Thank you nolu kalopé. Sa.